Эпидемиологон уавӕр Цӕгат Ирыстоны зӕрдӕхсаинаг нӕу. Ног коронавирусы инфекцийӕ рынчынты нымӕц Цӕгат Кавказы ӕмӕ Уӕрӕсейы бӕрӕггӕнӕнтӕй фылдӕр не сты. Уый тыххӕй хъусын кӕнынц Уӕрӕсейы фӕлхасгӕнджытӕм цӕстдарды регионалон управленийы. Ныртӕккӕ нысан кӕнынц дыууӕ ног хуссар африкаг штаммы омикрон BA4 ӕмӕ BA5. Уӕ зӕрдыл уын ӕрлӕууын кӕндзыстӕм, регионы низы ныхмӕ домӕнтӕ систой ӕхсӕнадон бынӕтты ӕмӕ транспорты дезинфекцийӕ уӕлдай. Низ рагагъоммӕ сбӕрӕг кӕныны тыххӕй та ӕппӕтадӕмон рейсыты бӕлццӕттӕн анкетӕтӕ фыссынц. Специалисттӕ цӕрджытӕм сидынц, цӕмӕй вакцинаци ӕмӕ ревакцинаци цӕуой алы ӕхсӕз мӕй дӕр. Среднесуточная заболеваемость зависит от обращений населения за медицинской помощью и от исследуемых, исследуемых проб. В сутки у нас фиксируется, регистрируется не более 4-6 обращений. Циркулирующий на территории республики штамм омикрон, он протекает в основном в бессимптомной форме или в легкой форме течения.